sa ri ga pa ma ga pa da ri sa ni da pa ma ga ri sa ri ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa ri ga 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 ri ga pa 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 da pa sa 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 ga ri sa ni da pa pa ma ga ga ri ga pa ma ga ri sa ri ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa pa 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 ri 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 ga pa ma ga ga pa ma ga ri sa sa ri sa ni da sa ma ga ri ga pa da pa da ri sa ni da pa ma ga ri sa ri ga pa da sa ni da pa da pa ma ga ri sa ni da sa pa ma ga ri ga da ma ga ri ga pa ma ga ri ga pa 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 ga ri sa ni da ri sa ni da sa ri sa ni da sa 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 ga ri sa ri ri sa ni da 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 pa ma ga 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 sa ri ga da